Hidamta porhut karbilangpi hydroelectric project along security guard voreng anghoi kachoklem dunbom bangthong kebra sirkep atum aphan anghoi pen kangthan erajok KSE pen danglok pinang an hampha songtum chesongani hot hepin kachesong asai dengpondo bangsojok rat kachesongani hot hepin asai ki dengponsi nipli ke plengani anabangke kachesong aphiong ahiring tang ong sonsi thekpon longdo Bangso kachesong hut chiru charna pendanglok achu kachiki lapen anparta sarphi sarphuatum anta osu chibu krai pen bangso kachesong along chitodun rinti Bangso puthak pai pai ni phai trok siani Carbino Thomas Council CEM Dr. Kuliram long hang philangkia mailong kaningje pona tengke kangthan et SG thongke basir ke batuma pharman chinki chethan etlo lasi bang thongke basir ke batuma phan setami alang tumnon interview hang ponpo Laso hut interview pachipi dun thunoi puthot voreng anghoi abangke chipi ponthu popsi phirangkia mailong ningje pong Laso hut hang bangke maybe PPTC GL aphan chilo MD aphan so punya punya chilo chiki pensi aphan chiki sir aphan ne chiki pensi non pini la atu man interview hang po ini interview hang interview dong ke apa diklaim wo ya tumbangke lake iponet posi alang lit lakcha ko chipi lo langsung MD kan lakcha ka kilo sar interview pa ete no ke na 39 tumbang ke ako appointment kichu ko posi ni lakcha na sote ingan si maybe minister ka tayo disi ka lo kilo la toda la PPTC lo general manager of News report Carbin Long Life